muimui ki ai. Ko Sīsū ʻa e taki, ko Sīsū ʻa e taki, te muimui ki ai, te muimui ki ai. Ko Sīsū ʻa e taki, ko Sīsū ʻa e taki, taki au ʻaho kotoa. Sīsū pē ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, lahi ʻa hono mafi mafai ne moʻui. Ka ne ʻikai talamai ha lea mei ai, ko ia pē ʻa e sīpinga te muimui ki ai. Ko Sīsū ʻa e taki, ko Sīsū ʻa e taki, te muimui ki ai, te muimui ki ai. Ko Sīsū ʻa e taki, ko Sīsū ʻa e taki, taki au ʻaho kotoa. Ongo mai ʻa e leʻo haʻu kiate au, ʻa ia ʻoku feinga pea mo mafasia. Te u ʻoatu kiate koe ʻa e fakanonga, piki pē he kolosi ko e haoʻanga. Ko Sīsū ʻa e taki, ko Sīsū ʻa e taki, te muimui ki ai, te muimui ki ai. Ko Sīsū ʻa e taki, ko Sīsū ʻa e taki, taki au ʻaho kotoa. Ko Sīsū ʻa e taki, ko Sīsū ʻa e taki, te muimui ki ai, te muimui ki ai. Ko Sīsū ʻa e taki, ko Sīsū ʻa e taki, taki au ʻaho kotoa. Mālō muʻa e Laumālie ʻa e Houʻeiki pea lelei ʻa e Tonga kotoa pē. ʻOku aʻu atu ki ai ʻa e polokalama ko e houa ko eni. Naʻa ku kiʻi māfana ʻaupito ke ʻoatu ʻa e talitali māfana, talitali fiefia kiate koe. Kuo tuku hoʻo motuʻa ka ke fakafaingamālieʻi ho taimi ke lava ke tau kaungā fononga fakataha ʻi he efiafi ko eni, pea mo vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakatauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu. ʻE fai hotau fakanonga ʻi he ngaahi tuʻunga kehekehe ʻoku tau ʻi ai ʻi he moʻui ni. Ko ia ʻoku ʻatā e fakaafe ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau punou pea mo e loto fakafetaʻi moʻoni. Mau fakamālōʻia ʻa e tali fononga hā kuo fai maʻa kimautolu ʻi he uike ko eni. Lava ke mau kau fakataha ai ʻi he kamataʻanga ʻo e houa māʻoniʻoni ho ʻaho Sāpate. ʻIo, kuo taitō e laʻā ke ne ʻalu ʻi hono ʻalunga. Ke fakaʻatā ai kimautolu ke mau hū atu ki he houa māʻoniʻoni. ʻA e ʻaho naʻa ke fakatapui, ʻaho naʻa ke tāpuakiʻi, ʻio, ko e ʻaho naʻa ke mālōlō ai. Fakafetaʻi ʻemau koloa, hoko ai e ʻaho ko eni ko ha ʻaho ke mau mālōlō, pea ke mau feʻiloaki ai pea mo e ʻAfiona ʻi ha founga mavahe moʻoni. ʻAmanaki ke mau fanongoa hoʻo folofola, Mau fakaafeʻi Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai pea ke ʻafio ʻiate kimautolu, pea ke fakaola mai ʻa e folofola kuo ʻamanaki ke fai hono vahevahe. Faitāpuekina siʻi laumālie kotoa pē kuo tuʻu taimi ka mau kau fakataha ʻi he maʻuʻanga kelesi ʻo e efiafi ko eni. Tāpuekina siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, toʻutupu pea aʻusia siʻemau fānau. Pea mau kole ia ha monū mo ha tāpuaki ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Ka mau fakatauange, ka mau ka hū atu ki he houa māʻoniʻoni ho ʻaho Sāpate. Mau fakatauange ke haʻa mautolu ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monū kuo ke hanga ʻo tokonaki ki he ʻaho mavahe ko eni. Mau kole ke tali mai muʻa siʻemau lotu mo ʻemau polokalama kimuʻa atu, kae ʻatā ke fakamonū ʻa e koloa ʻo e efiafi ko eni ke ʻomi haʻatau folofola, pea ke fai ʻaki ʻetau lotu he efiafi ni, pea ʻi he taimi tatau ke kamata ʻaki hotau Sāpate. Pea ko e malanga Pulelulu ne u talanoa ai ki he mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ʻoku kei ʻuhinga mālie maʻu pē ʻa e hisitōlia ia ʻo e folofola. Talanoa kuo lekooti, pea meia Sēnesi kia Fakahā. ʻIo, ko e ngaahi talanoa naʻe hoko, ko e ngaahi talanoa moʻoni ia kuo lekooti ʻi he folofola. Pea ke fakamahinoʻi ko e ʻOtua ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻOtua e Fuakava Foʻou, ko e ʻOtua tatau pē ia ʻoku tau lotu mo tau hū kiate ia. Pea ʻoku halaʻatā ke ʻi ai ha ʻata ʻo e feliliuaki ʻiate ia, tapu pea mo ia. Pea mahino mai kiate kitautolu ʻi he talanoa naʻa ku toʻo mai ʻi he uike kuo ʻosi ʻi he Pulelulu kātaki, ʻa e mahuʻinga ke tau tuku ʻetau falala kiate ia. Pea ko e fehuʻi leva ʻo e efiafi ni, kapau ko e mafi ia ʻo e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemalava kiate ia. Ko e hā leva ha founga ke lava ke tokoni mai ai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he ngaahi pole fakaʻaho ʻoku tau fehangahangai pea mo ia? Kapau te tau sio ki heʻetau moʻui fakafoʻituitui, tau vakai ki he fāmili, tau vakai ki he siasi, fonua, ko e puleʻanga, pea pehē fakamāmani lahi, ʻoku lahi faufaua ʻa e ngaahi palopalema, ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. Pea kapau ʻoku tau ako kitautolu ki he founga ʻa e ʻOtua, ʻoku ne mafe ia ke ne hanga ʻo tokonia kitautolu. Ko e fakaʻamu ʻo e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni, ʻe tokoni kiate koe, ʻe tokoni kiate au. Pea ko ʻeku hanga ʻo fakaafeʻi kitautolu ke tau hanga muʻa ʻo tali ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakafolofola ʻe lava ke toʻo mai ke tau ʻinasi ai ʻi he efiafi ni. Ko e kaveinga ko ē ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai, ʻoku huluhulu ia mei he tohi ko ia ʻa Nehemaia vahe 1, pea mo e veesi hono 4, pea mo e veesi hono 5, ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi heʻeku fanongo leva ki he ngaahi lea ko ia, naʻa ku nofo hifo ʻo tangi. Pea naʻe ʻaho lahi ʻeku fakamamahi, pea u ʻaukai mo hū ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻo e langi. Pea u pehē, ʻE Sihova, ko e ʻOtua ʻo langi, ko e ʻOtua lahi mo fakailifia, ʻa e ʻAfiona ʻoku tauhi ʻa e kovinānite mo e ʻofa maʻanautolu ʻoku ʻofa kiate koe mo tauhi hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni, ke ke fanongo hifo muʻa. Ko e kaveinga ʻo e efiafi ni, fakahā muʻa hoʻo ngaahi mamahi ʻi he lotu ki he ʻOtua. Fakahā hoʻo ngaahi mamahi ʻi he lotu ki he ʻOtua. Naʻe ʻunuʻunu mai e kau ako kia Sīsū he ʻaho ʻe taha. Maʻu e talanoa ni he lekooti Kosipeli ʻa Luke vahe 11. Talamai ʻi he veesi ʻuluaki, nau ō atu kia Sīsū, pea ko e anga maheni ia ʻo Sīsū ke ne kumikumi taimi. Teʻeki ai ke mafoa mai e ata, kuo ne ʻalu ki ha potu lala, pea ne talanoa ai ki he ʻOtua ko e Tamai ʻi he lotu. Pea ko e aʻu atu ko ē e kau ako pea kole ange taha ʻo e kau ākonga, ʻEiki, talanoa akoʻi ʻene kau ako ki he lotu. Fakamolemole, fakakaukau ko eni. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tukuange ha taimi ke malava ke ʻuhinga mālie kiate kinautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e lotu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke kounaʻi kitaua ke ta hanga ʻo fai. Kae lava ke ta fakatokangaʻi, ko e lotu, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke ke fakakau mai ia, ko e konga ia hoʻo moʻui. He ʻoku fakatātā e lotu ia ʻo hangē ko ʻetau mānava, hūfanga he fakatapu. Kapau ʻe tuʻu ʻo ʻikai ke tau toe mānava, te tau mate. Pea pehē pē ʻetau moʻui fakalaumālie. Kapau he ʻikai ke tau lotu, te tau mate fakalaumālie. He ko e lotu ʻoku ne hanga ʻo fakafehokotaki kitautolu pea mo e ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko eni kuo fai e talanoa ki ai. Pea ʻi ai e tokotaha faʻu tohi naʻa ne pehē, ko e lotu, ko e kī ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ki he nima ko ia ʻo e tokotaha tui, ʻoatu ʻa e totonu fakalao kiate koe, ke ke hanga ʻo fakaava ʻa e matapā tukuʻanga koloa ʻo loto hēvani ʻi ha faʻahinga taimi pē. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e lotu. Pea ʻoku ou toʻo mai e kaveinga ko eni, houʻeiki fanongo. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku tau moʻui eni ʻi he lotolotonga ʻo e faingataʻa lahi. Feʻamokaki fakaʻekonōmika. Kapau kuo uesia ai ʻa e ngaahi puleʻanga hau ʻo māmani, fēfē ai hota fanga kiʻi fāmili? Pea ʻoku ou tui ʻi he lotolotonga ʻo e faingataʻa ko eni, ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu atu, tamai kae ʻumaʻā e faʻē, toʻutupu, ʻo aʻusia siʻetau fānau. Ka ʻoku ʻi ai ha faingataʻa, tau hanga ʻo fakahā ia ki he ʻOtua ʻi he lotu, ʻo hangē tofu pē ko Nehemaia. ʻOku ou hanga ʻo ʻomai e talanoa ʻo Nehemaia, ke lava ke ne hanga ʻo fakatātaaʻi ʻa e lēsoni pea mo e fakakaukau ʻoku ou fokotuʻu atu kiate koe, houʻeiki fanongo. Ka ʻoku ʻi ai ha faingataʻa, tau tala ki he ʻOtua ʻi heʻetau lotu. Pea pehē ʻa e talanoa ko eni kia Nehemaia. He ʻikai ke u lave ki he puipuituʻa ʻa Nehemaia, te u toki talanoa ki ai ʻi heʻetau ngaahi polokalama ka haʻu. Ka te u nofo pē ʻi he lotu ko ē naʻe fai ko ē ʻe Nehemaia. Talamai naʻe haʻu ʻa Hānani. Pea ʻoku hangehangē ko Hānani ko hono kāinga pē. Pea mo e kau Siu naʻa nau toe foki mai mei Selusalema. Pea nau foki mai ko ia naʻa nau ʻomai e ongoongo. Pea ko e ongoongo ko ia naʻa nau talaange kia Nehemaia. Manatuʻi naʻa talanoa ʻi he lotu Pulelulu. Naʻe kulupu ʻe ua. Naʻe foki pea mei he nofo hopoate, nofo pōpula ko ia ʻi Pāpilone. ʻUluaki e kulupu naʻe taki ai ʻa Selupēpeli. Pea naʻe fakafuofua ko e fuʻu kakai ʻe toko 50,000 naʻa nau foki fakataha mo Selupēpeli. Hoko atu ki ai ʻa ʻĒsela. Pea ko ia e fakafuofua naʻe toko 5,000 ki he toko 6,000 naʻa nau foki ko ia pea mo ʻĒsela. Pea ko e taumuʻa ko ē naʻe fakaʻatā ai ʻe Kōlesi ke nau foki, ke nau toe langa hake ʻa e kolo tālā ko eni, pea pehē ki he temipale ʻa e ʻOtua. Pea ko e kamata ko ē ngāue, lele ko ē ʻi matangi ʻenau ngāue. Talamai he fakakaukau, naʻe hū mai leva ʻa e ngaahi puleʻanga takatakai ia, ʻo nau feinga ke nau hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi ʻa e ngāue ni. ʻAki ʻenau pehē, ko eni ʻe toe langa hake ʻa e kolo tālā ko eni, pea ʻi ai ha taimi ia te nau pule fakaaoao kinautolu. Ko ia naʻa nau feinga ke taʻofi ʻa e langa ko ia. Hanga fakatokangaʻi, ko e finangalo eni ia ʻo Sihova. Ko e taimi tēpile eni ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha taimi tēpile pe ko ha misiona ngāue ʻa ʻIsileli. Ko e misiona ngāue eni ia ʻa Sihova. Pea ko Sihova naʻa ne hanga ʻo fakaava e ngaahi matapā ke nau foki ke toe langa hake ʻa e kolo ʻiloa ko eni ko Selusalema, he ko e senitā ia ʻo e lotu fakakalisitiane. Feinga leva ʻa e fili ke ne hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi. Houʻeiki fanongo he efiafi ko eni, kuo ʻosi ʻi ai pē palani ia ʻa e ʻOtua maʻau pea mo au. ʻOsi ʻi ai e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua ki hotau ngaahi fāmili takitaha. Palani ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku feinga ʻa e tēvolo ʻi he founga kehekehe ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa e fakakakato ʻa e ngaahi palani ko ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Manatuʻi e tohi ko ia Fakahā vahe 12 veesi 9. Talanoa ia ʻa Sione he motu maka ko Pātimosi ki he fuʻu ngata motu. Hanga he veesi 9 talamai, ko e feohi mo ha tangata, ko ha tangata kākā. Pea ko e misiona ia ʻa Sētane. Talamai, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te ne fai pe tokanga ke ne hanga ʻo fakameleʻi ʻa e ngāue haohaoa ʻa Sihova. Pea ko e taimi ko ē naʻe hū mai ai e fuʻu ngata, talamai, naʻa ne hū mai ʻi he founga ʻahiʻahi. Pea ko e founga ʻahiʻahi ko ia, ko ʻene taumuʻa, ke ne hanga ʻo fokotuʻu ha fuʻu fakaʻilonga fehuʻi ʻi he fakakaukau ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, fekauʻaki pea mo e falalaʻanga ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻene ngāue tatau ia ʻoku fai mai kiate kitautolu. Ke tau tālaʻa pea tau fakafehuʻia ʻa e falalaʻanga ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu, mo ʻene ngaahi palani, ke lelei kiate koe mo ho fāmili, ke lelei kiate au mo hoku fāmili. Meʻa tatau pē ia naʻe hoko ki ʻIsileli. Talamai leva he fakakaukau ko eni. Taimi ko ē naʻe aʻu mai ai ʻa e ongoongo ko eni kia Nehemaia, naʻa ne loto mamahi moʻoni. Ko eni hono kolo tupuʻanga. Kae tautautefito ki he fale ʻo Sihova. Kuo aʻu mai ki ha taimi, kuo tuʻu e ngāue, ʻikai ke kei hoko atu e ngāue ko eni. Tau hanga fakatokangaʻi. Kapau kuo hanga ʻe Sihova ʻo fokotuʻu ha ngāue ke fakahoko, kuo pau pē ke hanga ʻe Sihova ia ʻo fakaʻosi. Pea ʻoku talamai leva he talanoa ko eni, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi ʻa Nehemaia mo ha niʻihi ʻo e kau nofo hopoate ke nau foki ke fakakakato ʻa e ngāue ko eni. Ka naʻe kamata fēfē hono teuteu ko ia? Talamai ko e taimi ko ē naʻa ne fanongo ai ki he ongoongo fakamamahi ko eni, ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Nehemaia, ko e lotu pea mo e ʻaukai, ʻo hangē ko e veesi malanga ʻi he houa ko eni. Pea ko e lēsoni ia ʻoku ou fokotuʻu atu kiate koe, houʻeiki fanongo he efiafi ko eni. Tatau ai pē pe ko e hā e faingataʻa ʻoku ke mamahi ai, ʻoku ke loto foʻi ai. Talamai ʻe he fakakaukau ko eni, ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau fai, ko ʻetau fakamoleki hotau taimi ʻi he lotu pea mo e ʻaukai, ʻo hangē ko ia ko Nehemaia. Pea pehē ʻi he anga ʻo e fakatotolo, naʻe feʻunga mo e māhina ʻe fā ʻa e lotu ʻa Nehemaia. Mei he taimi ko ia naʻa ne maʻu ai ʻa e ongoongo fakamamahi ko eni, naʻe feʻunga mo e māhina ʻe fā kimuʻa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaava ʻa e matapā kia Nehemaia pea mo e toenga. Ui e motuʻa ni ka mai fāmili ke mau folau atu ʻo fai fatongia ʻi he vahefonua Haʻapai. Pea ʻi heʻemau aʻu atu ko ia, efiafi Falaite pea folau e vaka ki Vavaʻu. Naʻe folau e foha ʻo fakaʻosi taʻu mo ʻaho lotu ki ai ʻeku ongo mātuʻa. Foki mai e vaka he efiafi Tokonaki. Pea ko e tau mai ko ia e vaka, hifo mai e foha ko eni, faingataʻaʻia lahi. ʻOsi ʻemau lotu, hangē pē ko e lotu e efiafi ni. Naʻa mau leveʻaki e foha ko eni ki falemahaki. Pea naʻe fakatokoto ai. ʻAlu pē taimi ia mo ʻene toe faingataʻaʻia lahi. Ko e faitoʻo pē ʻoku heni, ʻe fai pē hono huhu. Pea u talaange, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea fai e ngāue ʻa e kau toketā. Ko fē ʻosi e ngāue ko ia, maʻa pē mo e hoa he pō ko eni. Kuo lea hake e foha, Teti, ʻikai ke u toe kātaki au. Tōtuʻa e mamahi ia. ʻIkai ke u kei lava. Naʻa ku hū atu leva ki he tauʻanga meʻalele ʻi he falemahaki ni ʻUi. Pea u hanga hake pea u pehē, Sihova. Hake pea u pehē, Sihova, ko e hā ha lelei kuo ke tokonaki ʻi hoʻo fakaʻatā ai e faingataʻa ko eni ke hoko mai? Ko ʻemau toki tūʻuta mai eni ki he potungāue kuo mokoi ho finangalo ke mau fai fatongia ai maʻau. Ka ko eni kuo ke fakaʻatā ke kamata ʻaki ʻemau ngāue ʻaki e faingataʻa ko eni. Ko ʻeku tui ʻoku ʻi ai e lelei kuo ke tokonaki maʻa hoku kiʻi fāmili. Kae kehe, fakanounou e talanoa. Mahaki pē ʻaho kuo haʻu e toketā pea ne talamai, Sione, ko eni feinga e meʻa ke tau puna ki Tonga, ʻave e foha. Naʻa ku nau ō atu ko ē ki malaʻe vakapuna ʻo tali ko ia e vakapuna. ʻOsi ʻaʻahi ange e kāingalotu ʻo sio ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e foha ko eni. ʻIkai pē ke nau toe tui kinautolu ʻe toe moʻui. Hūfanga he fakatapu, naʻe pā ʻa e ʻapenitiki, pea toe faingataʻa ange ʻi he ngāue ʻa e toketā. Pea ko e ʻamanaki ko ē ke maheka, ko ʻeku feʻiloaki ko ē mo e ʻeletā taki e siasi, pehē mai e ʻeletā, Faifekau, folau fiemālie pē mo ho foha. Ko mautolu eni e siasi, kuo mau felotoi te mau lotu atu ʻi he taimi 6 ʻi he efiafi kotoa. Momeniti ko eni, kuo hangē ha kiʻi leʻo kuo vanavanaiki ʻene pehē mai, Sione, ko e ʻuhinga ena naʻa ku fakaʻatā e faingataʻa ko eni, ke ke kau fakataha mo e siasi, ke kamata ʻaki hoʻomou ngāue ʻaki e moʻui lotu. Houʻeiki fanongo, māhina ʻe 4 mo e lotu ʻa Nehemaia. Naʻe ʻikai ke ne foʻi, naʻe ʻikai ke ne fakapikopiko. Naʻa ne hanga ki ai ko e ʻOtua lahi ʻo hangē ko e lau ʻa e veesi. Naʻa ne falala kakato kiate ia. Kuo pau pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali ʻene lotu, fakatatau mo ʻene taimi tēpile, ka ʻoku ʻikai ko ʻene fiemaʻu. Kāinga fanongo, mahuʻinga He ko e lotu ko ē naʻe fai ʻe Sīsū he funga kolosi, naʻe fakaiku ʻaki ʻene pehē, ʻE Tamai, ke kei fai pē ho finangalo, kae ʻoua naʻa fai ki hoku loto. Ko e laumālie ia ke ta fai ʻaki e loto, e lotu kātaki. Maʻu. He ko hono ʻuhinga ē, ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu ki ai ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻe ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku lelei taha kiate koe pea mo au ʻi he fiemaʻu ko ia. ʻIkai ke ta hanga kitaua ʻo ʻiloʻi. Pea taimi lahi ʻoku tau kole mo tukituki ke fakaava ʻa e matapā, ʻoku tāpuni pē ia. He kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻafioʻi ʻoku ʻi ai e matapā ia ʻoku toe lelei ange maʻau pea mo au. Pea ko e lotu ia ko ē naʻe fai ʻe Nehemaia. Ko ʻetau malanga Pulelulu te u toki talanoa ai ki he tali lotu ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku ou fie hanga ʻo fakaʻosi ʻaki ʻi he pō ni, ke tau sio angē ki he lotu naʻe fai ʻe Nehemaia. Talamai ʻi he lotu ko eni he vahe ʻuluaki he tohi pē ʻa Nehemaia. Pea ko e natula ko eni ʻene lotu ʻoku ʻuhinga ia, ko e ʻalu pea mei he kamataʻanga, pea foki ki he ngataʻanga. ʻO fakatouhaʻu pea mei he kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. ʻOku palāleli pē ʻeku ʻuhinga tatau mei he kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ka ko ʻene aʻu mai ko ē ki he vaeuaʻanga mālie, ko e konga mahuʻinga ia ʻo ʻene lotu. Kapau te tau sio ki ai, ʻoku talamai he veesi hono 5 e vahe ʻuluaki, naʻe pehē ʻe Nehemaia, ʻOtua, ko hoʻo ʻaloʻofa ʻoku hulu mo lahi ʻānoa. Sai, ko e ʻaloʻofa ko eni pe ko e meesi ko eni, ko e faʻahinga ʻofa ia ʻoku ʻikai taau ia ke ta hanga maʻu fakatatau ki heʻeta faianga. Ongoʻi ʻe Nehemaia ia, ʻOtua, ko e meʻa ko ē ʻoku ou kole ʻe au, ʻoku ʻikai ke kākākunga pea tuha ia mo au, he ko e angahala au. Ka ko ʻeku lotu ʻoku ou fakafalala atu ʻi hoʻo meesi mo hoʻo ʻaloʻofa, he ʻoku lahi ʻānoa. ʻOsi ko e hanga ʻe Nehemaia fakatokangaʻi ʻa e hulu ʻānoa ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, naʻa ne kole ki he ʻaloʻofa ko ia. Pea ne pehē leva he veesi hono 6, fanongo mai kiate au. Fanongo ki heʻeku lotu. ʻI he veesi 11 konga kimui, naʻe toe kole pē ʻa Nehemaia ke fanongo mai Sihova ki heʻeku lotu mo ʻeku hū ʻoku fai. Ko ʻetau lotu, tau vivili ke ʻafio hifo e ʻOtua ki heʻetau lotu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa pē ke fakavaveʻi. Koeʻuhi nofo ʻete tokanga hūfanga he fakatapu, kuo moho e haka pe ko e meʻakai, vave ʻa e lotu fakafāmili ka tau ō kai. Pe ʻoku vave taimi ngāue, tuku ʻetau fakakaukau ʻatautolu heʻetau taimi lotu ki he ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau tuku ʻetau tokanga ʻo tuku tāfataha ke hangai fofonga mai ʻa Sihova ki heʻetau lotu ʻoku fai. Vivili ko eni ʻa e lotu ko ē naʻe fai ʻe Nehemaia, ʻofa mai Sihova, ʻaloʻofa, pea ke ʻafio mo fanongo mai ki heʻeku lotu. Talamai he veesi hono 7 naʻe vete leva ʻe Nehemaia ʻene angahala. Kāinga fanongo, ko e angahala, ko e fuʻu ʻā vahevahe ia ke ne hanga ʻo poloka kitautolu pea mo e ʻOtua. Ko e angahala ʻoku ʻikai ke kāinga ia mo e māʻoniʻoni ʻa Sihova. Ka koeʻuhi ko e feilaulau ko ē naʻe fai ʻe Sīsū he kolosi, ʻoku fiemaʻu ke tau vete ʻetau angahala. Tau tuʻu pē ʻo hangē ko e tānaki tukuhau, haʻu pē he tuʻunga ko ia, pea tau vete ʻetau angahala ki he ʻOtua, kae fakaʻatā ke aʻu atu ʻetau lotu mo ʻetau hū kiate ia. Pea pehē leva, ko e uho ko ē mo e ʻelito ʻo ʻene lotu ko ē naʻe fai, ko e veesi 8 pea mo e veesi hono 9 ʻo e tohi ʻa Nehemaia vahe ʻuluaki. Pehē ʻe he ongo veesi ko eni: ʻE, ke ke manatua ʻa e folofola naʻa ke fai ki hoʻo sevāniti ko Mōsese, ʻo pehē, kapau te mou fai angahala, te u veteki kimoutolu ki he ngaahi kakai. Ka ʻo kapau te mou foki kiate au, ʻo tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo fai ki ai, neongo ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻi hoʻo kau fakahē ʻoku ʻi he taupotu ʻo langi, ka te u tānaki kinautolu mei ai, pea te u ʻomi kinautolu ki he potu kuo fili ke ʻafio ai hoku hingoa. Ko e konga mahuʻinga eni ʻa e lotu naʻe fai ʻe Nehemaia. Piki ʻa Nehemaia ki he talaʻofa naʻe fai ʻe Sihova kia Mōsese. Neongo te nau iku ki he ngaahi potu muli, ki he ngaahi feituʻu kehekehe, koeʻuhi ko ʻenau faianga, ʻikai ke fenāpasi ʻenau tōʻonga moʻui pea mo e finangalo ʻo Sihova. Pea ko e fehuʻi ia kiate koe pea mo au he efiafi ni, ʻoku fēfē ʻeta faianga he houa ko eni? Na ko e meʻa ia ʻoku poloka ai e talaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo ʻikai ke ta aʻusia ʻa ʻene talaʻofa, koeʻuhi ko ʻeta faianga. Na kuo fakahēʻi kitaua ke ofongi pea ta ʻā hake pea ta ʻilo kuo hanga ʻe heʻeta faianga ko ia ʻo vaetuʻua hota vā mo e ʻOtua, ke fakakakato ʻe Sihova ʻene talaʻofa maʻa Naʻe talaange ʻe he ʻOtua, ko e talaʻofa makatuʻunga eni, ka mou ka foki mai. Neongo pe ko fē ha tapa ia ʻi māmani, fanongo mai. Te ke ʻauhē ai koeʻuhi ko ho faianga. Ka ko e foki ko ē ho loto kiate au, ke ke ʻOtua ʻaki au, te u hanga ʻo tānaki fakafoki mai kimoutolu ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Pea ʻoku talamai, he ko e potu ia kuo u fili ke ʻafio ai ʻa hoku huafa. ʻI ai ha taha ʻoku ne fakafuofua ko e ngaahi talaʻofa he folofola, laka hake ngaahi talaʻofa ʻe 3000. Pea ko e ngaahi talaʻofa ko ia, ko e talaʻofa ia maʻau mo ho fāmili, maʻaku mo hoku fāmili. Fele ʻa e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ta vakai ange he efiafi ni, naʻa kuo taʻofi e ngaahi talaʻofa ko ia. Ko ha faʻahinga faianga heʻeta moʻui. ʻOku ke ʻi fē he efiafi ko ē? Ko ʻeku fehuʻi ia. Ko fē tapa ʻo e moʻui ʻoku ke ʻi ai? Ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Foaki mai ho loto. Ko fē potu te ke ʻi ai, te u ʻomi koe. Te u fakafoki mai ho fāmili. Te u fakafoki mai e siasi. Te u fakafoki mai e fonua. Ka foki homou loto kia Sihova, te u hanga ʻo toe fakafoki mai kimoutolu. Pea ko e potu ko ia ʻe ʻafio ai hoku huafa. Pea ko e taimi ʻe ʻafio ai hono huafa, pea te ne toki fakakakato ai ʻa ʻene ngaahi talaʻofa. Ko e fakaafe he efiafi ni. Tau tala kia Sihova. Tau fakahā kia Sihova. Vete ʻetau hia mo ʻetau angahala. Houʻeiki fanongo. ʻOku ʻikai ke ke fakapikopiko ʻi he ongoʻi halaia. ʻOku ʻikai nai ke ke ongoʻi kuo mafatukituki hoʻo moʻui ʻi he ngāue ʻa e meʻa ko e kovi pea mo e angahala. Pōpula hoʻo fakakaukau, ʻikai moʻui fiefia, pea ko e meʻa ko ē kuo hoko, kuo toe uesia ai e siakale ʻo e fāmili, pea toe aʻu atu ʻo uesia pea mo e siasi, ko e faʻahinga laumālie ko ē ʻi hoʻo fakakaukau mo ho loto. Ko e lotu naʻe fai ʻe Nehemaia naʻa ne vete kia Sihova. Pea ko ʻeku fakaafe kiate koe he pō ni, te u fai e lotu mavahe. Te u fai e lotu mavahe. Ka ke hanga ʻo fakahā ʻi ho loto kia Sihova ʻa e angahala fiemaʻu ke vete he pō ni. Vete, kae ʻatā kia Sihova ke ne fakafoki mai kitautolu, pea ke ne ʻafio ʻa hono huafa ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Kapau ko ho loto ia, ʻoku ou kole atu ke ke kuikui, kau fai haʻatau lotu. Pea ke hanga ʻo vete ha faʻahinga angahala lilo ʻi hoʻo fakakaukau mo hoʻo loto, mo hoʻo moʻui mo e loto ʻoku ke pōpula ki ai. Fakatauʻatāinaʻi kitautolu ʻe he ʻEiki. Pea tatala ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau tofanga ai. ʻOtua Māfimafi, kuo ke hangai fofonga hifo ki he kakano e folofola kuo mau fevahevaheʻaki ʻi he efiafi ko eni. ʻO toʻo mai ʻa Nehemaia ke mau ako pea mei ai. Pea mau ʻilo pē heʻikai ke aʻu atu ʻemau lotu kapau ʻoku mau kei pipiki pē pea mau kei kukuta pē ʻa e ngaahi angahala lilo ʻi heʻemau moʻui. Hangai fofonga hifo ki he ngaahi lotu ʻo kinautolu kotoa pē kuo nau meʻa mai ki he polokalama ni. Kuo mau vete atu ʻa e ngaahi angahala ko ia. ʻOtua fakamolemole, tafe mai taʻataʻa ʻo Sīsū ke ne hanga ʻo fufulu ʻemau ngaahi angahala, ka ke hangai fofonga hifo ki heʻemau ngaahi mamahi, ki heʻemau ngaahi faingataʻaʻia, he kuo fuoloa pē hoʻo ʻomi ʻa e ngaahi talaʻofa ke feauʻaki ʻemau ngaahi faingataʻa ko ia. Fakamolemole ʻOtua, fakamolemoleʻi kimautolu, ka ke fakakakato ʻa hoʻo ngaahi talaʻofa ke mau ʻinasi ai lolotonga ʻemau fakatauʻau ʻoku fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Maluʻi ʻa kimautolu ʻi he maluʻaki ʻo e pō ko eni. Fakamuna moʻui kimautolu ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi ʻapongipongi na, ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ia ʻo nahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō muʻa hoʻomou meʻa mai. ʻI he hoko ʻa e hiva ʻapongipongi, pea tau hokohoko atu ʻaki ʻa e polokalama ʻa e fānau, ʻa e malanga maʻa e toʻutupu ʻo e siasi, pea pehē ki he malanga maʻa kitautolu mo e ako ʻo e folofola. Mou poʻuli ā, ka tau toki felongoaki.